Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ belli, ad s-iniɣ akk ugad-nni qui ont veillé sur la récupération de la marche, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, mi qqar sxelɛen-aɣ akk ciṭuḥ, besbeɛbeɛ TV-nni, sxelɛen-aɣ akk cwiya. Nugad ahat ur tettṛuyisi ara, mais la marche tṛuyisi mliḥ. Tṛuyisi mliḥ, s-iniɣ vraiment chapeau. S-iniɣ belli yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk ugad-nni. S-iniɣ akk chapeau, chapeau akk ugad iruḥen, chapeau ugad, nniɣ ugad iɛussen, ugad. Donc la marche tenǧeḥ mliḥ, mliḥ. Aṭas n lɣaci i d-yusan. Ad sen-iniɣ, wid i d-yusan akk. Des chanteurs, des artistes qui ont été à l'initiative de cette marche pour dire que la Kabylie est vivante et qu'elle n'accepte pas l'arbitraire et l'injustice, et que nous serons là pour aller vers notre liberté autant que nous sommes, et notre dignité. Tanemmirt-ik, a Mass Ferḥat. Donc voilà, la marche, vraiment, nekk ad wen-d-iniɣ acuɣer tṛuyisi la marche, parce que llan ṣṣḥab le MAK dinna. Donc, ɛṭit-ten ṣṣeḥḥa akk i warrac n le MAK iqeddcen, teẓram akk belli le MAK iqeddec mliḥ, mliḥ i teqbaylit. Le MAK mačči d arebrab. C'est grâce à le MAK i tṛuyisi la marche-agi. Ad s-iniɣ ɛṭikum ṣṣeḥḥa akk wid i d-yusan. Le MAK, il veille toujours, yettɛassa toujours les intrus, yettɛassa toujours yir lɛibad ara d-ikecmen, ad yessexṣer tamurt taqbaylit. Donc, ad s-iniɣ akk wigi akk i ixedmen la marche, aṭas yid-sen. Wigi akk i yewwin drapeau français, drapeau kabyle, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen. Donc, ça va, la marche n'a pas été récupérée. Beɛbeɛ TV ulac-iten. Beɛbeɛ TV ulac tilivizyu-nsen. Beɛbeɛ TV ulac tilivizyu-nsen, ay atmaten. Nekk ur ttwalaɣ ara tilivizyu-nsen. Donc, walaɣ l'Allemande-agi diɣen. Alors, on est entre Ménilmontant et République, entre Ménilmontant et République. Et Nation, je voulais dire, oh là, je suis perturbée là. Et voilà. C'est bien, on marche, c'est une grande, grande marche. Voilà, donc, oh là là, on voit tout, hein. Tous les drapeaux dans toutes les directions. C'est un peu, franchement, c'est génial. Moi aussi, je suis là. Non, j'ai pas de la, ouais, aussi. Trop belle, voilà. On a constaté que beaucoup de choses nous réunissent. Yella Zeddak Lmulud, yella Ferḥat, llan beaucoup de chanteurs. Walaɣ beaucoup de chanteurs diɣen takit. Xas akken ur ttwassnen ara mliḥ, mi ruḥen à la marche, c'est un plaisir de voir ça. Donc, tamurt taqbaylit, han kumaṣin, cukkteɣ ara ttakin, aṭas i kumaṣin ttakin. Donc, nekkni d acu nebɣa, atan Lmulud. Donc, llan akk, ugad iḥemmlen akk taqbaylit, llan. C'est un plaisir, c'est un plaisir ma twaliḍ akka. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Nekkini ččḥeɣ, ččḥeɣ ur ruḥeɣ ara, xaṭer ččḥeɣ ɣef widak iruḥen ar Beɛbeɛ TV. Yerna d les organisateurs imeqqranen. ɣef wayeg ara tettekleḍ, yeɛni, ad sen-tefkeḍ, ad k-ɛassen axxam kullec, ur k-ttakren, ur k-xeddɛen. Lameɛna, ččḥeɣ fell-asen imi ruḥen ar Beɛbeɛ TV, lameɛna, atan ça va, la marche réussie, mais ilaq la prochaine fois ken-yehdu Rebbi, Beɛbeɛ TV-agi, faut l'écarter. La preuve, ulac-itt. Ulac-itt di la marche-agi. Ayɣer ur d-ruḥ ad filmin? Parce que ugaden, ugaden lḥukuma algérienne. Ugaden ur sen-ttaken ara lullu. Serwan-asen lullu, ay atmaten. Donc, eh ben, j'ai préféré ruḥeɣ-d weḥd-i. Aql-i qqimeɣ weḥd-i, wwiɣ-d tameddakelt-iw, attah, taṣennart, taḥbibt-iw, wwiɣ-d taṣennart, ad ttpiciɣ, akka, ttɛeddiɣ lweqt, ahan ttruḥun akk lɣaci, parce que ass-agi d dimanche, azekka lundi ad uɣalen akk ɣer lxedma, donc ahan yeččur lbur-agi d lɣaci, ugaden akk i ttruḥun, diɣen xeddmen vélo, tout ça, diɣen takit, par exemple, atan dɣa yiwen mi d-nedder i vélo, atan ugad ixeddmen akk lvélo, ugad akk ixeddmen akk le sport, akk ugad yettpicin. Tamurt iḥemmlen arraw-is, tamurt ixedmen akk ttawil i warraw-is bac ur ttxiqin ara, ama le week-end, ama deg winat. Mačči am nekni le week-end-nneɣ déjà beddlent, rrant d lǧemɛa, u lǧemɛa d acu ara txedmeḍ? Des fois tɛeggzeḍ ad d-tekkreḍ axaṭer ulac acu ara txedmeḍ, tu vas t'ennuyer. Alors, d acu i s-d-tewwi lǧemɛa dagi? Lǧemɛa di tmurt-nneɣ, tewwi-as-d yiwet lḥaǧa. Tewwi-as-d kan ad truḥeḍ ar lǧameɛ. Ad truḥeḍ ar lǧameɛ. Ad truḥeḍ ar lǧameɛ, acu ara d-tḥefḍeḍ? Ad d-tḥefḍeḍ zzana u zzaniyat, ad d-tḥefḍeḍ cciṭan, ad d-tḥefḍeḍ in ca Allah, ad d-tḥefḍeḍ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, ad d-tḥefḍeḍ وقال رسول، وقال، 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 ad d-tḥefḍeḍ كتب عليكم، كتب عليكم الحلال والحرام، deg ṣṣbeḥ depuis 62, les mêmes paroles, les mêmes paroles, آية النساء، آية البقرة، آية النساء، آية البقرة، آية الشجرة، قل هو الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، tikwal d asmi ttsemmin yes, ttṣellin yes, بسم الله الرحمن الرحيم, tikwal بسم الله الرحمن الرحيم, ttqabalen yes Rebbi, wwet-as ad tekker tura. Inɛel ddin Rebbi-nwen. Inɛel ddin Rebbi n tmurt am tinna, inɛel ddin Rebbi n tnewla am tinna, inɛel ddin Rebbi n win i sen-yettmeḥsisen. Sincèrement, win ara yesmeḥsen i lxerṭi am winna, tettmeyyizem kan ciṭuḥ, ulac d acu d-yewwi, jamais yewwi-d lḥaǧa yelhan, jamais tessefraḥ. Tineslemt jamais tessefraḥ, tesseqraḥ kan. Tineslemt ḥaca d tiqriḥin. Alors, twalam amek ttɛicin les Kabyles de France, twalam-ten akk ǧǧuǧgen akk d imelḥanen akk, ulac aččamar, ulac aqendur. Ulac aččamar, ulac aqendur. C'est un plaisir de voir un peuple am wagi, un peuple, dɣa atan dɣa ad nexdem kan dɣa une photo akkagi, un peuple am wagi, acu tennam deg-s, d imelḥanen akk, d ibugusen akk, ay ickiten, un peuple am wagi, civilisé, ẓret-ten, ulac taččamart-nni n Mɛiner, ulac taqendurt, ulac lḥiǧab. Tineggura-agi s ẓẓedmat i d-yettilin sɣur udabu amesbaṭli. Voilà. Ḥaca ayen yelhan, ḥaca ayen yelhan ara tesleḍ. Ḥeqren-aɣ, ḥeqren-aɣ mliḥ. Depuis le pacha Ḥusen Day, atan Ḥusen Day ur t-nessin ara. Depuis deg wasmi yella le pacha Ḥusen Day ar ass-agi, nettwaḥqer, nettwarkeḍ. Atah, atah, mi tekfa ta, ad d-ternu ta. Atan le pacha Ḥusen Day, ur t-nessin ara. Donc, avec le général Beaumont, en juillet 1830, pour ce qui est des Kabyles, ils n'ont jamais aimé les étrangers. Akka i sen-yenna winna tagi, le Dey-agi i sen-yenna akkagi, yenna-as les Kabyles ur ḥemmlen ara les étrangers. Donc, soyons unis nekkni, donc à l'origine de tous nos malheurs depuis les nuits des temps, c'est le Dey-agi qui est à l'origine de tous les malheurs depuis le Dey, depuis, daɣen, taki seg wasmi yezzenz le Dey, seg wasmi yezzenz le Dey tamurt-inna tazzayrit, ilaq ad teẓrem akk belli ayɣer ur nettaṭṭaf ara cceḥna i Iṛumyen, parce que ur ilaq ara neṭṭef cceḥna i Iṛumyen, axaṭer Iṛumyen ur d-ruḥen ara bac akkenni ad aɣ-steɛmren d lekdeb, d les Turcs i ten-id-yewwin, les Ottomans i ten-id-yewwin, l'Empire ottoman i ɣ-yesteɛmren, i ixedmen axeṣṣar deg-neɣ, d win i d-yewwin akk les étrangers-nni, d win i yefkan afus, d win i d-ixedmen tiqenṭert i Iṛumyen, ruḥen ar din, zenzen, nnan-as nneɣ Lezzayer-agi, ba, uɣen-tt Iṛumyen-agi, c'est normal après, c'est normal nekkni nennuɣ yid-sen, xaṭer nugi, nugi, nugi. Voilà, anwa sen-tt-izenzen, les Ottomans, anwa nniḍen, d Iɛerbuben-agi irkelli d aɣ-ttekkin akk-nni. La plupart deg-sen ẓram d iḥerkiyen akk, xeddmen akk ar Fransa, fkan-asen-d akk timkuḥyal, wwin-ten-id akk mbeɛd ar tmurt taqbaylit, nuni ɣ-fkan axeṣṣar, d nutni i yenɣan aṭas n Yeqbayliyen, mačči d Iṛumyen. Voilà, je défends pas les Français, mais les Français, De Gaulle, tarbaɛt n De Gaulle, ǧǧan les vrais xabit, les vrais xubbata i yeṭṭfen akka Lezzayer, bac Fransa ad tečč toujours. Ahan ikker-d Eric Zemmour, ihi, votit ɣef Eric Zemmour, bac akkenni ahat ad naf la solution i tmurt-nneɣ, ad naf la solution i tmurt taqbaylit, i Iqbayliyen akk anda ma llan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. On est une, nekk ad d-iniɣ, nekkni d yiwen, ẓer s teqbaylit amek ara s-semmiɣ. Nekkni d kra n lɛibad, ur nettemcabi ara akk ar Iɛerbuben, ur nezmir ara ad nili am Iɛerbuben. Nekkni d kra n lɛibad iḥemmlen akk medden, i yettadaptin akk à tous les pays anda nruḥ ad nsellek iqerray-nneɣ, partout nella, at les OHP ma yella d justement ɣef annect-agi, anda truḥeḍ ad ten-tafeḍ, anda truḥeḍ ttɛicin bien, tranquille, jamais ad tafeḍ aqbayli ixeddem tixeṣṣarin di tmura n medden, contraire, yettessi toujours amek ara iqader iman-is, amek ara iqader wiyaḍ. Aql-aɣ-id, ça fait depuis 2014 i lliɣ dagi, jamais yessukkes-iyi-d uṛumi, neɣ yessukkes-iyi-d win ukud ttɛiciɣ dagi, ama d lǧar, ama d win ad mmagreɣ deg ubrid, ama d win ma nehreɣ netta zdat nekk deffir. Jamais ttesyiɣ akk amek, comment montrer une image i tmurt taqbaylit, belli nekk d aqbayli, je me défends mliḥ mliḥ ɣef teqbaylit. D'ailleurs, yiwet tikkelt, ḥerqeɣ un feu rouge. Donc, xedmen-iyi 135 euros d'amende, moins 4 points, j'ai contesté, ɛeddaɣ en justice. Yessawel-iyi-d le juge-nni, dagi xaṭer c'est le juge de proximité i ixeddmen ccɣel-agi. Mačči d, c'est pas la même justice. Bon, le même tribunal, mais c'est pas le même juge. Il y a des juges de proximité. Les juges de proximité, d ayen yeɛnan kan akk, akkagi, les points, d ayen yeɛnan ma tennuɣeḍ ɣef wakal, d ayen yeɛnan, c'est-à-dire ccɣel un tribunal administratif, voilà. Donc, ɛeddaɣ ar ɣur-sen, yenna-yi-d Aberkan Ḥmed, nniɣ-as oui, yefka-yi-d la date de naissance, nniɣ-as oui, yenna-yak nationalité algérienne, nniɣ-as rǧu ḥbes din, nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as je suis pas nationalité, nniɣ-as forcé. Je suis un Algérien forcé. Non, je suis pas un Algérien. Yettaḍsa, tu es quoi alors ? Mais c'est marqué sur le passeport. Mais je vous ai dit que c'est forcé. Le prénom Ahmed, c'est forcé. Algérien, c'est forcé. Le passeport en arabe, c'est forcé. Donc, moi, je ne suis pas algérien. Je suis un Kabyle. Je viens du pays kabyle. Yettaḍsa. Semmḥen-iyi 135 euros d'amende. Eh ben, yettaḍsa, le fait déjà, ugiɣ, xuya, nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as déjà, l'Algérie, c'est une création française, n yiḍelli kan, nniɣ-as nekk les ancêtres-inu llan uqbel. Alors, nniɣ-as, je suis pas, nniɣ-as, nekkini, je suis pas algérien. Ah non, nniɣ-as, je suis africain, je suis d'accord, je suis du continent africain, je suis de Syrta, je suis de la Numidie, mais je ne suis pas algérien. Yettaḍsa. Eh ben voilà, c'est ce qu'il faut faire, hein, kan xedmet akk. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-itebɛen. Tanemmirt, ay atmaten. Tanemmirt akk inaten akk, iṭebṭuben-agi akk, ur nḥemmel la taqbaylit, la le MAK, la, ur ẓriɣ ara acu tḥemmlem kunwi, ḥaca tilawin kabyles i tḥemmlem. Faqu. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli.